Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum zai i Awang Riame ne namai kena keu hezie 27 tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Manipur Thoubal District ge tattibe kam mai ge class 12 State Board Exam kaime leisiname studentme ramme ne penui exam rau ra hangge additional time pehî ze peime keu gai mak beibe ziegene penui ra ta ze school leisiki building lungki ramme ze dei nsia kam ni de lei ze kacheu lei. Zaine aize Manipur Thoubal District ge kakleube patbe bam ze Yairipok ACME Higher Secondary School ge lei ze kacheu de lei. Zai Representative of Councils of Higher Secondary Education Manipur, COHSEM ne sa ze studentme exam raube hige kakleube patbe ze minute 5 rundi beloa ge lei ze sa lei. Zai class 12 State Board Exam henai kum tingkum kum 2023 gu kaime leisiname studentme ramme ne penui exam rau ra hangge pehî additional time peime keu gai mak beibe ziegene pehî additional time kie ze mi hangsame ne kunta bell ze lak zai mi hangsame ne tingchukâng kuai lu ze school leisiki lung ramme paî kelui zai mi hangsame ne computer ramme ze dei nsia zai kechâm châmbe school kie mero ramme bam ramme ze additional time penui hangge exam rau ra hangge pehî peime keu gai mak beibe ziegene tew nsia kam di de lei ze sa lei. Zai Yairipok ACME Higher Secondary School ge class 12 State Board Exam henai kum tingkum kum 2023 gu kaime mina hang 405me lei ze kacheu lei. Kagene chige extra time penui exam rau ra hangge pehî peime keu mak beibe ziegene kakleube pe ze leisiki ramme tew kansiame mina hang 8me bau lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hang 8me bau ze policeme dage report pei gai de lei ze sa lei. Zaine Nagaland Keyaki kacheube bam ge tattibe kam mai tingchu ge bus lungge mina hang 32 passenger chube bus ze accident tew ze mi hangsame kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chipau bus mina hang 32me chube passengerme chube bus ze Dimapur gene Sataka Zunheboto District tat ra hangge tatpe ze Keyaki kacheube bam gene accident kam mai tingchu ge tew de lei ze kacheu lei. Zaine Jammu and Kashmir Pulwama District ge nzenai kena keu hezie 26 tingkum 2023 ntak mai ge mina hangkat pe tingkum kum 40 kau Kashmir Pandit man benai mina hangkat ATM reibepeu ATM guard ze hênamkiangna terroristme ne kapchat ni de lei ze sa lei. Zaine ma nsa pau gaibe chai sui ze pe tingkum kum 40 kau Kashmir Pandit za hechaiki Pulwama District tat ra hangge tatpatbe gene hênamkiangname ne mpuiki gene pechu kapchat ni de lei ze acheu. Zaine mina hangkat ATM reibepeu ATM guard za pe ki lungge bam luge 100 meter gumbe gene pe ga ge kap kai bei de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze pe ga ge gimi cheu kap kai beibe luge reheuki kelo ze teitat da kagene pa kahezambe gene pa keringbe sau gai di de lei ze sa lei. Zaine North East State Meghalaya Chief Electoral Officer, CEO FR Kharkongor ne nzenai ntak mai ge sa ze tattibe kam mai tingmuî ge Meghalaya State ge polling officer mina hangkat West Garo Hill District ge pe gu gari accident tewbe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine chige polling officer gu gari accident tewbe ge mina hangchumme sipai mpeu mina hangkat zai mina hangkat zai polling officer bam de lei ze kacheu de lei. Zai penui bau ze election lam gene Jangrapara LP School tat ra hangge tatpat ze remote area pe bam siabe gene penui gu gari pe bam siabe ge tat kai di ze kangkuabe gene polling officer za hezam tew di ze zai pe pei ge hezam dibe ziegene pechu teleu ra hangge Assam Guwahati gu reheukime teitat de lei ze sa lei. Leuse du pe pei ge hezam di dibe ziegene pa keringbe nri pat lak ti ze sau gai di de lei ze sa de lei. Zaine Southern Italian ge du kambeime gu hedui henei sungkling ge mâ petâu siabe dau ze capsize hingya lakbe gene mina hang 40me hedui ge keukeu ze penui keringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai mina hang 50 mâ ringpat de lei ze sa lei. Zaine MP Madhya Pradesh Khargone District ge kahegiabe ki ge ketew gesak ge ziemmena kesiame ne ziemmename tew gai ze chaibe reheu kai beibe ziegene tew gai lu ze mina hang 43me nra di de lei ze sa lei. Zaine District Hospital gu Doctor BM Chauhan ne sa ze mina hang 43me kahegiabe ki ge ketew gesak tew gai lube chang ge penui hangge sia ze kanrui de lei ze kacheu de lei. Chi ketew gesak ge ziemmena kesiame ne ziemmename tew gai ze chaibe reheu poison kai bibe ziegene lei ze sa lei. lei. Zai chipaume bau du ze chuna penui ne teleu gai bei ze penui kahereube gene pat de lei ze sa lei. Zaine Myanmar country ge Myanmar junta sipaime ramme ne Thantlang Township, Chin State kacheube bam ge Chinland Defence Force, CDFme je nggi ze Myanmar junta sipaime ramme ne pe peirei limrube hereinei limbung ne bomb ramme tokeu gai beibe ziegene puakpat ze Chin fighter, Chin sipaime mina hangna chai de lei ze kacheu lei. Zaine chige Myanmar junta sipaime ne penui gu hereinei limbung tei lu ze air strike tewbe ze Chin sipaime gu headquarter Camp Victoria ze deinsia ra hangge tewkau lei ze kacheu lei. Zaine United States America country ge US Food and Drugs Administration, FDAme ne railangbe tew ze ai COVID-19 benai flu herarit ze medage pa nra la mei ga mei kacheube ze mikilung gene bam ze test tew pie luduibe teleupat ra hangge peu gai de lei ze kacheu lei. Zaine United States America FDAme ne sa ze medage COVID-19 herarit benai flu herarit la mei ga mei check tew piebe ze chuna mera ze luibui de lei ze kacheu de lei. Zai miki ge bam ze mi ne henum sia ra gum dina, aipaube mera tei lu ze meneu ge keri gai lube chang dezaine medage COVID-19 herarit benai flu herarit la mei ga mei kacheube gu result ze minute 30 chang dezaine teilia dai gu lei ze sa lei. Zaine United States America ga COVID-19 herarit medage la mei ga mei kacheube test tew pie ra hangge teleupat tibe ze tingtie pandemic bambe ting, tingkum kumna some gene teleupat ti kau de lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan country ge officers of the Balochistan governmentme ne 50% government tâtewme gu namai keu penui hî ngaube ge 50% penui hî gene cut tew de lei ze kacheu lei. Turkey country ge getei ka'nchibe wangbe ge nga ra hanggene. Zaine officer of the Balochistan governmentme ne Turkey country ge getei ka'nchibe wangbe ge nga ra hangge government tâtewme gu namai keu salary ngaube ge 50% cut tewbe ze Pakistan governmentme ne mâ du order pei gai mak ze penui ne nchi chine tew ze cut tew ku lei ze du kacheu lei. Zaine Indiaram Telangana ge mpeumi mina hangkat pa tingkum kum 19 kau kahegiabe ki ge lim lim ze kaukeube gene pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai pa kaukeube lo ge pechu ze reheuki kelo ze teitat da leuse du, reheuki wangchang gai dadege doctor ne pa chai de lei kacheube ze rangchi gai de lei ze kacheu lei. Zai chige kaukeu ze chai tibe peu pe tingkum kum 19 kau ze Maharashtra zai Mutiam ge bam ku lei ze sa lei. Aigene namai kena keu zie 27 tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei gu mansa loi gai de. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.